Kua huraina he pā tawhito i Ōhinehou, i Te Waipounamu, ā, kua kitea he toki, e 800 tau pea te tawhito. He maha anō ngā taonga pēnei i te umu Māori, ngā anga mātaitai me ētahi koiwi ika, manu hoki. Ko te kitenga o te toki e whakaū ana i ngā kōrero whakapapa a te hapū o Ngāti Te Wheke. It ties in with our oral traditions associated with this area, which, you know, tell us that this has been a area that's been occupied for many generations and utilised by Ngāi Tahu whānui for a long time. It's really significant that we've found something that connects all that up. This is a taonga kē, a, a, um, definitely, truly a treasure for our, for our hapu and our, and our, um, and our iwi katoa. He whenua tēnei i tū ai te pouaka poutāpeta tawhito o Ōhinehau i ngā tau ki muri. Heoi nā te rū whenua i te hui tanguru ka turakina. I te tuatahi i hua ai rātou he rua para, heoi, he mākete kai, he pā Māori tawhito kē.